ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja mars tres di december. Nos ta pidi disculpa pa señor De Lanoy cu su en principio nos a bisa nos a traha un afspraak cu ne pa awe pero e ta bin djaweps. Pues nos ta haña asina diligente cu e ta coopera. Fin añ e e programa tambe ta yega na su fin tin biaha ta traha ta haci double booking cu tur soort di cos pero nada nos ta sigui bay. Nos invitado awe ta Etienne van der Horst kende ta e director di e departamento di RNO. Ku ta esun di obviamente si antes bieu DOW Obras Públicos tur loke tin di haber ku espasio den nos pero tambe ku ekonomia etcetera. Etienne bon tardi bon bini basta tempu. Nochi bon tardi Rajendra bon tardi si basta tempu ta un honor pa mi ta bek Serka nos di atrobe den boso programa pa informa komunidat. Dos aña i mei pasá ba wòrdu aserká pa bin duna un man ta un tereno área di trabou ku ta den bo liña di pensamentu ora bo a yega Seru Grandi. Sí, ta hopi hopi trabou ta tin hopi trabou di hasi, tin ainda hopi trabou di hasi, pero uno uno bo ta atendé, bo ta kohe baka na su kachu manera bo ta bisa, anto atendé nan i ta riba dos trèk bo ta traha, bo ta traha riba kosnan pa atendé nan di un manera struktural. Pa bo solushoná problemanan na un manera duradero, pero bo tambe tin e kandelanan chikitu ku kada bia bo tin ku paga. Tur dia tin un mas ku un kandela ku bo tin ku paga, bo tin ku sigui paga. Te ora strukturalmente bo trese un solushon p'e. I poko poko awor aki bo ta mira ku strukturalmente kosnan ta kuminsá duna su frutanan. E energia ku tempu ku nos a hinka den diferente kos manera nos kamindanan, awor aki bo ta mira ku kosnan ta bai sosodea tambe. Anto e ora nos a bisa, Danki Dios awor ki esei ta bai kana su kaminda struktural pa bo tin tempu atrobe pa atendé den mas problemanan pa nos Esei di tur dia. Tur dos ta kosta sèn. Esun di tur paga dela tur dia i esun struktural. Un ta kosta mas sèn ku otro. Tur kos ta kosta sèn. Hendenan ku bo tin mester pa yuda tambe ta kosta sèn. Dus tur kos ta sèn. Anto bo tin bai wak e ora kon bo ta atendé ke fondonan limitá ku bo tin pa trese kambionan ku ta mas remarkabel, mas notabel tambe pa pueblo, no? O si. Ora bo san ku ta direktornan di e departamento tende, por ehèmpel, ku gobièrnu tin un onderbesteding di nuebe miyon i aña ke trobe diesdos miyon, Bo sa no kuminsá ku e telefòn yama bisa tene manda e sèn pa mi pasobra mi tin hende ku a hasi kuné aki. Bon, bo bo ku e telefòn mesora No papia, no, pero pero lokual ora nos tende tin un onderbesteding promé kos pa ami ta interesante ta kon por ta. Kon por ta ku tin un onderbesteding esei por parti tin di haber ta ku e e bisa e forsa di implementashon di aparato públiko no ta ainda riba e nivel ke mester ta. Pero otro un banda tambe tin dos aña kaba ku henter e atministrashon finansiero ta bai na un otro manera. Antes bo por a duna un enkargo na un bisa un kontratista na oktober, un proyekto di bisa sinkushen mil. Anto si bo no kaba e sinkushen mil ei durante aña pero e proyekto ta sigui e siguiente aña bo por a bai ku e mesun fondo. Esei no por mas. Ke men esei ta keda pa e aña ku bo a inisiá e proyekto den dje. Anto e sobrá di e gastunan bo tin ku kit'é for di bo presupuesto di aña ku sigui. Ke men e ta preguntí ki e planesnan bo ta tin p'e aña ei. Anto di mes Bo tin ku kit'é for di esun ku ta bini? Si ku ta bini. Ke men bo planesnan ta kai un Anto tiki ke ta na pasa ku awa. e sèn? Bon, no, e sèn ku bo a buta pa e aña ku ta bai sera, ku bo no tin mag di usa, bo tin mag di pasa over, esei ta bira parti di bo surplus. Sí, bo usa e palabra. Sinku shen mil, bo usa kuai shen. Pasobra shen. Shen. Shen no tin mas. No bai 2020. Keda p'e ku ta bai laga. Sí. Pero e ta e ta forma si parti di e surplus ku ta bai ta. Korekto. Anto yori bo tin mas di us'é tòg. Den e siguiente aña. Anto ami lo bisa us'é p'e sobrá di e proyekto pa bo kaba e proyekto. Pero tin bia un hende ta pensa bin ku otro un proyekto adishonal. Einan bo ta haña un situashon pèrtá. Ku lokual bo a plania pa hasi e siguiente aña. Pero esei ta nifiká ku esun ku bo no usa e semper ta keda pará òf ta keda no kabá. Korekto. Òf por keda no kabá. Korekto. Pero ami ta konsiderá esaki komo bisa dos, tres aña komo fase di transishon kaminda nos komo direktorado a mester bai siña traha ku e sistema nobo. Ora bo plania bo kos, plania bon, plania un reserve pa e siguiente aña pa juist e konnan ku ta schuif door pa e otro aña, bo kit'é for di e presupuesto. M'a komprendé. Ke manera bo sa traha dos presupuesto, un di mas aña tambe. Korekto. Oké. Bon, nos ta bisa tur nos ta kosa sèn, sèn ta sobra etsetera. E kos di mas grandi natural ku tur hende ta tur dia riba dje ta nos kareteranan. Kiko te ainda, mi ta bisa bo honesto, natural mi konosé politik, mi tambe ta den politik, no e ta bin kla. No, awor si nos ta sea kla. No, awor ambos ta kuminsá. No, awor mester skohe hende. Kiko ta e realidat di aña 2019 pa loke ta trata fondonan disponibel pa drecha kareteranan ku tabata den mal estado? Bon, ami, ami, ami a traha den kietut. Nos a traha duru na RNO pa logra pa nos ta awor ki nos ta. Nos a entrega Hulanda pidi un programa di mas aña pa e kareteranan ku nos ta atende. Nos a traele, nos a pidi nan ki bo ke mira den programa, nan a bisa kiko, nan yele. Finalmente nan a aprobá e programa, nan a bin pidi nos yori pero bo forsa di implementashon. Ehekushon. Kon kon bo por hasié komo RNO? E ora ei nos a mustra nan kon nos ta bai hasié huntu ku koperashon di munisipio Rotterdam i Alphen aan den Rijn. Anto nos a wèrk uit e kosnan. Finalmente Hulanda bisa oke bo ta haña bo tres mion euro pa e kamindanan rondona di e skolnan i nos a haña e promé tranche di 5.5 mion euro pa e kamindanan di e programa di mas aña. Oké. Otro kaminda no ta esunnan di skol, ta un programa di kuater aña, nos a haña 5.5 mion di esei. Despues a start e fase di preparashon, di aanbesteding, di taho, tur eseinan. I mi por bisa esun di e skolnan awor ke nos ta asina leu ku mañan ta bai tin e inisio di e implementashon di e kamindanan rondona di e skolnan. Kua unda boso ta kuminsá? Papa Cornes of? Na Kaya Amsterdam, Kaya Leiden. Esun ta bai Papa Cornes Servicio. Nan ta bai kuminsá, ta bai inisiá e trabounan ei mañan mesora. Ta bai atende bo mesora, lo bai atende e dos otro skolnan tambe. Ku ta Rayo del Sol ku Brillante, Estrella Brillante. Na Anchi Abuana. Si. Anto e ora ei ke men e kontratista ta un enkargo pa tur tres skolnan. Anto esei tambe ta bai duna enkargo na un kompania ku ta bai tene na dia toezicht ku ta bai supervisa e trabounan ei pa e bai manera bon. Anto tambe nos ta gobierno bai duna enkargo na un kompania ku ta bai prepará, nan ta yama en hulandes bestek gereed maken, prepará e diseño i e aspektonan tékniko pa e promé tranche kamindanan ku ta kai den e programa di mas aña di kuater aña. Pa kual bo sa e 5.5 mion. Esei tambe ta bai duna un koleshi ta duna enkargo na esei. Anto ta tin un trayekto naturalmente ku den tur kietut nos mester hasi preparashonnan pasobra ora bai pidi Hulanda sèn, a bisa Hulanda tambe ku pasobra Hulanda bo ta komo ta bai implementá kos aki? Kua proseduranan bo ta sigui? Pasobra Boneiru te ainda no tin su reglanan di kontabilidat òf di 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 destaho públiko òf destaho ainda. Anto gobièrnu bisa wèl nos ta deklará esunnan di Kòrsou ku ku ta lei Aplikabel. aplikabel pa Boneiru. Anto yora esei a duna Den Haag un trankilidat. Anto segun e prosedura nos ta traha awor aki tambe. Ke men esei ta preskribí ku ora bo bo tin bai pidi oferta na mas ku un Kompania. kompania bo tin ku tene bo bo bisa bo Bo reunion di di informashon, inlichtingenvergadering, kaminda kontratista por hasi pregunta. Na dado momento bo tin ku duna kontesta den un nota van inlichtingen, un nota di di informashon. Anto despues nan daña dos siman di tempu pa kalkulá nan preis. Kaminda tin tur un prosedura preskribí pa gana den dje ku nos a pasa den dje pa mustra Den Haag tambe ku nos ta tuma e kos aki na serio, nos ta hasi un manera transparente pasobra mi plan ta si nos sigui e kos aki bon i nos implement'é bon, Nos ta bai Hulanda pidi pa fondonan adishonal i nan ke wak naturalmente ku nos ta sigui prosedura na manera debe ser i nos ta bezig ta mustra ku nos por hasié, nos ta hasié tambe, anto pa nos bak ku nos por aselerá e proseso haña mas fondo pa hasi mas tantu kaminda pareu. Ok. Mi bia ku rato riba e tres miyon, mi ta parti na dos pida. E tres miyon atrobe nos ta desèmber, ke bo ta debe us'é. No, pero esei ta fondonan ku nos, esei, esei lokual mi a bisa awor ei ta pa fondonan di nos mes, di OLB. Si nos haña fondo di Hulanda, esei si ta keda konta te ora e proyekto ta kla. Ah, ok. Esei si ta pasa, no, no, si. Esei si ta pasa pa e siguiente aña. Meskos ku e e sènnan ku nos haña di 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 medio ambiente ku naturalesa, natuurfondsen, nos haña algun miyon, esei si a sigui pasa bai gewoon tur e añanan di programa te ora e programa kaba. Ok. E fondonan pa kaminda ta meskos. E kebe 5.5 tambe? Si. Ok. Si mi retrospecta bai te aña 22 di april 2010, anke e not e ta achterhaald, pero mi ke us'e toch como un cuadro di referencia. Eynan Gobierno di Bonaire cu Hulanda a firma tene tene mee vrije uitkering abou, pero usa e sèn e ora of tuma over pa mi e retraso di infrastructural. Ta caminda, edificionan, waf, aeropuerto. E ta achterhaald pasobra ta a traha un otro manera. Pero e hecho si a keda, den e sentido ku e kamindanan a keda malu den nan totalidad. Mi ta kòrda bo sa presupuestá nobenta miyon, nos a papia di waf haña un tiki nuebe miyon poko tempu, mi sa ku oke. Kiko kiko a para di e plan ei? Si mi mir'é den den perspektiva di aña nos dilanti. Awor ku bo tin un di kuater, di kuater aña, ta kada despues kada kuater aña ta bolbe evaluá? Si, bon di di e bisa di kaminda so, E plan total, manera bo a bisa, ta un benta miyon dòler. Nos a delineá ku nos ta bai traha kuater plan di kuater aña. Ke men ta yega dieseis aña. Ke men e nobenta miyon ei ta bai tuma nos dieseis aña pa nos atendé tur nos kamindanan. Ke men ke men ta un plan di di hopi aña, dieseis aña. Ke men esei ta enserá ku tin sierto kaminda Diesinku aña mas ta bay keda kaminda ku buraku. Anto ta p'esei mi ta bisa nos ke mustra Hulanda ku nos por hasi e lokual nos a tuma riba nos mes komo responsabilidat pa hasi, ku nos por hasié bon tambe. Anto pa e ora despues nos pidi Hulanda si nos por haña un fondonan adishonal pa nos aselerá e proseso ei. Oke, ke men e momento ki e programa di diesseis aña no ta riba mesa. No, nos a traha un di kuater aña. Kuater, esei si ta aprobá kaba. Lokual si, esei ta aprobá. Lokual si nos tin ta, kua ta e áreanan ku ta bini remarke di e di dos plan di kuater aña, e di tres i di kuater. Esei boso a identifiká kaba. Esei nos a identifiká kaba, anto, pero pa esun konkreto ku nos a bisa, esaki ta e kamindanan, nos ta kuminsá implementá tal luna, pa e kaba tal aña, tal kos, kiko nos ta hasi, volgorde di prioridat, gastu, ku tur e kos di, kon nos ta bai hasi mantenshon despues tambe. Sí, e hopi importante. Men tur eseinan nos a hinka den e promé plan di kuater aña. Pasobra kon bai bin pa nos tambe ta un manera nobo di di funshoná, di traha. Anto Hulanda su promé reakshon ta ta despues ku nan a bisa oke e plan riba su mes ta bon, kon bo ta bai ehekut'é? Anto esei tambe nos ta bezig ta preba ora ku nos por ehekut'é. Mi tin ku bisa nos a masha bon koperashon di munisipio Rotterdam ku Alphen aan de Rijn. Anto huntu ku esei nos ta musulando ku nos por e. Anto nos yega asina leu pa mañan e ora ei e kick-off di esun. E kick-off ta bai bin. O mi ta un laiko. Tres miyon rondoi skol. Si mi midi ku mi wowo e kaminda pa bai Papa Cornelius i rondoi dje e pida sinku miyon segun mi no papia ta mi dilanti mi porta di kas bo ta asfaltá. Mi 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 ta ke ridikulo disi pero e kanta kilometer masha tiki pa 5.5 miyon òf ta idea mi. Nan ta mustra kon grandi nos problema ta. Ok. No esei ta mustra kon grandi nos problema ta. Mi ke men awor ke nos a haña 8.5 miyon. Sí. Anto e tres miyon pa skol ta e mala Sí. ku no ta kai den e noventa. No, korekto. Ke men si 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 nos nos kapasidat pa implementá ta limitá awor aki. Anto Sí. na dado momento ora nos mira e kontratistanan awor aki basically nos tin dos kontratista relativamente grandi na Boneiru ku por Hasi trabou. drese hasi trabou aki. Ojalá nos por tin mas, pa asina nos por aselerá e proseso, pasobra nan tambe tin un kapasidat limitá. Ta hopi kaminda, na tur ta un doshen piko kilometer di kaminda nos tin ku bai, nos tin di asfaltá, ku nos tin ku bai drecha. Ni nobo ainda? No, anto shen piko di tera ku nos tin bai verhard, asfaltá, puta klenku, etcetera. Ta hopi. I e verhard, esun di tera, esun nobo? Kaminda di tera anto Si ta nobo, mi digo yama nobo. Bon, kaminda nobo, Desi ta barionan barionan ku kaminda no di tera, asfaltá na ne. Belnem, Hato, etcetera, na Wati, Si. pero bo tin bo tin sierto otro kaminda di tera tambe den kunuku ku bo tin atendé tambe. Mi a komprendé, oké. Entonces esei nos ta bai asfaltá tur, pero bo tin drechanan si ku hende por yega na lugá. Oké, 5.5 miyon Hulanda. Boneiru no ta aportá ku nada? Boneiru, lokual nos a palabrá ora nos a hasi e petishon na 2018, final di 2018, nos a bisa, no, pasobra Hulanda a bisa, Boneiru ta haña na un manera strukturá tur aña 2.75 miyon euro. Correcto. Anto nos a bisa, esei ta mas o menos 3.5 miyon dòler. Dòler, si. Anto nos a bisa, nos ta kontribuí ku 400 mil dòler pa aña. Ok. Tur aña. Esei ta nos input, eigen inbreng. Anto aparte di esei, pa mustra Hulanda tambe ku nos ta tuma mantenshon na serio, pa e promé Kuater aña, e promé programa di kuater aña, nos ta por, kuater shen ei tambe ta pa e promé programa. Sí, sí. Mas tantu kaya bo hasi, mas tantu mantenshon bo tin ku hasi. Nos ta pone un banda, aparte di e kuater shen mil, shen sinti, shenti trinta i shete mil sinku shen dòler pa aña Pa pa mantenshon. Ok. Aki poko aña bo tin un montante ku bo por bin bèk pa mantenshon. Anto nos mester krea disiplina si ku nos no ta mishi ku esei ei. Mi a komprende. Pasobra, pasobra ta e lokual a a. A kondusí na e problema ku nos tin awor i ta falta di mantenshon. Korekto. Un mi no bia akorda, oke, mi 5.5 miyon nos a komprende tambe ta limitá. E pregunta ku ta surgi ta, e mantene un diputado papia tambe, si pasobra hopi hende bisa ta di instrumento di kapital ku ta bai koba pone un fundeshi mihó, ku otro palabra, trahe di tal forma ku un durabilidat di binti pa bintisinko aña ta ku bon mantenshon mester ta alkansá. Te esei ta bai hasi? Sí, lokual awor aki punto di salida ta ku nos ta ora nos bai renobá e kamindanan, lokual nos ta hasi ta nos ta saka tur kos. Saka e fundeshi ku tur kos, tur kos saka afó, anto buta e un fundeshi di bintisinko sentimeter di as di kalksteen, riba dje ta bini kuater sentimeter ònderlaag, kimen tin un struktura, anto nan ta yam'é e Bisa e e ontwerp du leef ontwerp leefbaarheid ke men e durashon di bida di un diseño. Anto esei ta bintisinko aña ke men nos nos a diseñá e struktura e konan tékniko ke kaya Si nada straño pasa e mester bintisinko aña largu sin mantenshon. Ku mantenshon manera mester ta e por yega te ochenta. Anto hopi hende bisa, ah, ta hopi, ta karo, ta kiko, ta. Pero mihó bo traha bo konan bon ku bo traha tres kamindanan malu ku despues sinku aña bo tin ku bin bèk. Awor aki e promé mantenshon nos mester bin bèk aki diesdos aña. No comprende. I men 12 aña bo ta buta sèn un banda pero bo no tin nodi invertí ainda. No comprende. Anto yori e sèn ku bo tin disponibel bo ta invertié komo invershon den drecha mas kaminda. Anto anto e e onderhoud di nos mismo papia den si kita e e kapa ariba pone un kapa nobo. Depende pasobra esei ta e bentaha ku nos ta traha ku munisipio di Alphen aan den Rijn por ehemplo pasobra nan ta bai zorg pa e parti di mantenshon pa nan. Nan tin sistemanan bisa outomatisá den lokual bo ta hinka bo datosnan di bo kamindanan. Anto e ora ei nan ta bisa bo pa kabi traha un kaminda nobo, aki un aña bo tin ku besi tal kos, aki dos aña bo tin ku tal. Anto frese asfalt no ta kai den un kos di eerste tin jaar. Oké. No, esei tin un un durabilidat muchu mas largu. Pero si bo tin ku zòrg pa bo kamindanan keda limpi. Ke men si tin si tin tera ta Bo tin ku barié. ta akumulá bo tin ku barié, bo tin ku alé bo bo. Wegmarkeringen, bo tin ku zòrg pa pa wegmarkering keda bon. Ma e tipo di kos así bo tin ku sigui hasi. Anto si si pa un of otro motibu un pida asfalt a kibra of of whatever, drech'é mesora tambe. Si no laga awa drenta. No laga awa drenta den bira un problema. Oké, m'a komprendé di fundeshi, pero tin mas kos ku ta ku ku bo por probechá awor ku ta drecha. Ku ta afloop di awa. Sí, lokual nos a hasi den e diseñonan manera nos ta hasié den esunnan di skolnan, nos ta bai hasié tambe den e tranche di 5.5 mion, mesora nan ta bai wak e asuntu di awa. Afloop di awa, ora un kompania ta haña opdracht di nos pa prepará e plan, diseñá e plan, e ta wak mesora asuntu di awa. Kimen ta kuminsá di midi e tereno. Sí, Midi e tereno, su afloop. altura ke sena, anto diseñá e afloop. Pasobra ora bo asfaltá kaminda, bo por probechá ke kaminda, ora bo tin hoge band, bo ta guiá. Bo ta Sí. manda e kaminda un tiki mas na rechts, pe awa bai na rechts, hoge band, bo ta dirigié bai un put, bai un Sí, sí, rooi, bo ta bai etcétera. bei Sí. tera, sí. Ta bai, bon, depende. No riolering. Pasobra, E ta bira pasobra riolering. No, bon, tin di nan bo ta vanga op den riolering, tin di nan bo ta vanga op riba un tereno habri, tin di nan bo ta vanga op den un rooi ku ta hiba un dam. Dus eigenlijk lokual nos tin bai traha otro aña, boso esei tambe nos a bisulá, nos lo bai hasi, traha un structuurplan, un plan kon ta strukturá bo awa, afwatering na Boneiru. Anto e awa, pasobra dor ku bo ta bai asfaltá Mas kaya tambe, bo ta haña mas tantu awa ta akumulá, bo tin ku vuri af, bo por vuri af den damnan. Anto den dam e ta haña chèns di sak bai den tera. Anto via bo labadó e ta sigui bai e siguiente, anto asina bo tin ku zòrg pa ora e yega laman, eigentlik nada no drenta laman, pasobra nos tin nos parke marítimo ku ta protehá. Pero e ora bo ta probechá bo damnan, bo tin ku bai drecha tur bo damnan, bo tin ku bai kisas hasi kapasidat di dam mas grandi pa. Akapará mas tantu awa, anto esei ta bon pa agrikultura tambe mesora. Korekto, si. E otro otro laat mi yama nan otro facilidad, betonrand. E kaya ta wòrdu kuidá pa e por pa e por dei uit, si ta bo ta bin. Tur tur kaya ku nos ta renová ta haña e betonbandennan. Sigur lage banden, anto dependé kon bo ta hasi ku e afwatering, hoge banden tambe. Pero tur ta haña betonbanden pa wanta e asfalt pa no habia. Si no e ta bai sker, sker awa ta drenta bou, kibra un foundation, si. Fietspad ta bin pa seka tur? Esunnan di e skolnan ta haña fietspad sigur. Esunnan pafó di di skolnan ainda no, lokual nos tin ta algun aña pasá huntu ku otro munisipio bida na aña dos mil, mi ta ekiboká, aña 2011, mi ta sigur, a traha un fietsplan pa Boneiru. Anto esei a keda drumi, no a hasi nada mas kuné. Esei tambe nos a bisa na e. E bisa e conferencia di di masterplan, nos a bisa nos ta pick up esey tambe, bay actualis'e, anto bay wak, pasobra eynan e e parti di fiets padonan pa Boneiru en general a bin resulta for dje tempo ey cu no tin masha acogido pa nan. An an acohida, hende ta usa. Acohida, no? Anto ta pesey ta cuminsa focus riba scolnan awor aki, anto pa despues nos bay wak con nos ta bay haci Pa motivá hende pa hasi uso di di baiskel mas tantu, anto lokual bo ta menshoná tambe, un ta tur kaminda tin espasio pa hasié tampoko. Dus mester bai wak pa bo no bai traha fietspad ta bai di un kaminda bai niun kaminda. Ma komo digo, loke E pasa mester por mester ehèmpel, parti di un nèt. loke pasa por ehèmpel, bo a sali kla misa, di el a kaba. Bai Van den Tweel, anto einan No, no tin nada. Misa bini aki na un tin Tambe un fietspad. tin, e ta kaba, E si. ta kaba. Mas eseinan bo tin wak pasobra bo ta hasié pa un sierto motibu. Por ta bo ta bisa bo ta por traha juist un fietspad kaminda mix di trafiko ta peligroso. Anto si tin espasio bo ta traha un fietspad einan. Pero ta imposibel pa den un sistema eksistente bo bai traha un fietspad manera nada no a pasa. Pasobra ta un sierto espasio tin di trotuar. Korekto, bon pa si. Bo por traha un fietspad fasil einan. Mi ta usa e palabra boosdoener, malhechor. Ta kaya ta kla, web ta bin koba pone pipa. Telbo ta bin pa tira kabel. Flamingo TV ta bin. Sí, sí. Esei, esei nos a bisa den e plan aki, strukturá ku nos ta hasi, nos ta hasié huntu ku nan. Anto nos ta tin dos reunion gaba ku nan, kaminda nos ta presentá nos plannan, nos ideanan, anto nos ta bisa nan tambe nos ke topa un bia pa luna, Ku nan, pa asina man mantené nos ta pasa dor di e trayekto aki. Pasobra nan tambe ke sa, dor ku tu plan di mas aña, nan tambe ke sa ki bo ta bai hasi e kuater añanan binidero, pa ami den mi plan di mas aña tin mi kuenta kuné. Nan tambe, esei ta unu, nan tin mester sèn, pero por ta nan tambe ta tin planesnan pa bai tal kaminda, anto ora nan mira nos ta bai aki un aña, Nan ta wanta un rato, hasi otro caminda cu nos no ta bay, anto aki un ora nos bay habri, nan ta drenta mesora. Ok. Anto esey ta e bentaha di hasi cosnan hunto. Ok, ke me esey ta bon tene Esey nos tin contacto na caba, nos ta sita cu tur. Tur utiliteits, telbo, tur, ok. Dus esey tambe ta bon cuida. Camindanan di cunucu pa bisa ta bay haci cierto. Esey nos ta duna nan atencion sowiso pa drecha nan. Mi ta bisa nos ta bay asfalta nan, pasobra pero nos ta bay drecha nan esey otro aña sigur nos ta bay cuminsa cu algun di e area ney, pasobra no locual si nos tin cu wak cu nos no ta drecha nan manera nos ta sigur ki benta poco grijs pasa riba dje that's it. No, bo tin ku greite, habié, flake, bo ta grijs, walse, sopa water af, bo tin zòrg pa ora awaseru kai, ta bai ke grijs mesora. Si bo no greite, e ta awaseru ta bai ke, pasobra una bes un royo wòrdu kobá den un kaminda di tera i bo no handle e, djis basha grijs, e awa ta bai e mesun royo ei, pasobra e ondergrond ta duru, e ta bai den e mesun royo kob'é, anto bai ke grijs. Nos tin ku bai hasié den otro manera otro aña. Seri di abasto nos tin? Buraki di abasto nos tin? Nos tin tin un problema na Kòrsou nos tin, sí, nos tin suficiente suficiente mi por bisa ainda semper bo tin basta di abas mi bo tin basta área na Boneiru ku bo por bo por kohe di abas punto ta lo bo ke kontinuá riba e pia ei pasobra si bo ta si bo ta bezig ta propagandá bo isla komo blue destination un isla di naturalesa etcetera bo tin bai wak Como ta besi cos na un manera mas maneha. Anto esey no conta pa dia basta, ta conta pa kalksteenslag, tambe piedra pa caminda ke cos den. Te wak como ta bay haci el, gobierno guay pasa a bisa mi ta para tur e e pida pida lugarnan cu nos ta haci awor, nos ta bin cu un un destaho pa wak ke un compania ta haña, mi sa pa un aña of mas aña e contract Pa hasi esei. Te ainda nos no a hasi esei. No, ta importante pa nos bai hasi el. Pasobra tanten bo ta bo ta bo ta limitá otronan di hasi negoshi asina i kaminda ta un ta un kopo di mester na Boneiru. Dus nos ta bezig awor aki di nos yega di duna hende un kontrakto di di dos tres luna. Nos ta bezig ta. Extendé esei pa tanten den e periodo ku nos ta ex nos nan por operá, nos ta zòrg pa e destaho ei fina wòrdu finalisá i nos tin bon delineá ken ta bèsi kiko pa kuantu tempu i na unda. Pero nos Esei ta lokual diabas nos i i bou material di tambe? diabas i i bou material nos ta wak. Nos no ke pa tur kaminda na Boneiru koba buraku, mas Oké. pasobra esei no ta kuadra ku e bisa e e Como ta brand e isla como Blue Destination, isla di naturalesa, etcetera, etcetera. Tin un contratista cu cada bia e nomber ta importante hopi pasobra men ke tre si e mes ke yama e ta hacié. E ta bay yama sigur. Pues si, bon, ke mi ta bisa cada be e nan ke duna e contesta e ta tin plan con ta kibra piedra, bo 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 sa no. No, awor aki e ta un di esnan caña e contract e nos ta bezig ta alarga e ke men verleng e contract ey, numa den burocracia cu ta tarda un poco pero Pero esei nos ta bezig kuné, nos a bis'é tambe ku nos ta bezig kuné, pero nos tin ku zòrg ku tanten ku ku e ta bezig ke ke verlenging, nos tin ku zòrg pa e aanbesteding tuma lugá. Nos kaba e kos ku Kleesje disidí ke ta bai hasi. Oké. Kon kon a para ku Sabana Piedra Cruz? E ta fei fei mapa? Kua si? Sabana Piedra Cruz, pa bula piedra i nan. E nan ta tin un Esei diskushon. awor aki no ta riba mapa awor aki pa bula piedra. Pa bula piedra ta ta bai trese kompania Kòrsou. En ta. Si no ta bay kibra. P'esei nos, p'esei na dado momento den e kuadro di e e destaho di bay wak si nos ta neem e meestio of no. Tin kaminda destina si ta tambe tabata tin diskushon ku e nan a subi riba riba kachete loader etcetera un tempu bon ta aki pero ka a tene un reunion nan tambe na Buraki Yonchi na kaminda ta Avanti i ei un empleado di bosan departamento a palabrá ku ta bay tin un seru ta bay anyhow un kantidat di kos ku lo tin ta bay tin bon material. Ku bo mula santu, mula piedra. Sí. Nan a kuminsá un tiki na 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 Morotin, di dje esei a stòp. E plan nan tampoko no tin niun E plan. parti di e Ta importá di aanbesteding ke ta e importá ke ta bai maneho awor aki? de de sí awor aki ta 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 importá. Grijs sí tin tin un Sí, sitio ku grijs ta sí, kohe sí, grijs sí. pero e kalksteenslag ta importá. Anto esei naturalmente tin su reperkushonnan pa pa prijs tambe. Ta Sí. p'esei ta p'esei mi ta bisa e destaho e aanbesteding mester bin mas leu ku ta posibel pa e ora i nos Nos, pasobra einan tambe nos tin wak ku e merkado ta, no? No, no rabi mi ta duna, pero bas dia posibel si a, si ami papia di mi banda, mi ta kòrda e promé. Ta mañan? No, no, e promé protesta tabata 2005 o 2006, mi ta papia di dies aña pasá. Sí, Ku sí. diputadonan ku, ku e tempu no ta diputado, Sí, ta sí. den oposishon, si ta den kachete di loader, protesta bai Bestuurscollege ku Korekto, loader. korekto. Anto e repara tur kos. Sí. Anto e ora den e ultimo dos aña nos a duna un, un konseshon di tres luna. Sí. Na na tres kompania ku hasi uso di dje, anto esei a verloop, anto awor nos ta bai verlengen. Dus den e ultimo dos aña ta tin un tiki mas movishon si ku den e añanan anterior. Anto nos lo mester zòrg pa atrobe mi ta bisa lokual nos a bisa nos ta hasi nos tin bai hasié tambe. E aanbesteding ei mester keda kla. Anto esei nos tin den nos mes man. Hopi bia ora bo Esei si solushoná. boso ta usa technische bijstand di Hulanda, boso mes departamento No, por nos hasié. mes por hasié. Pero punto ta si e no keda kla, mi ta mi tin ku bai hasi un apelashon riba Hulanda pa yuda mi. E punto ta ku ora, hopi bia ora bo bin ku un solushon temporal, bo ta kere ok, e kos, e kandela wòrdu pagá, anto nos ta traha riba otro kandela ku ta pega. Terwijl eigenlijk si bo solushoné strukturalmente ke aanbesteding, bo ta kla, pasobra bo tin di verlèng otro kontraktnan tampoco, e ta solushoná, anto bo tin ful bo energia i tempu pa dediká na otro problemanan. Esei ta un kos ku nos tin bai siña deal kuné si. Tijdelijk is geen blijvende oplossing. No. Solucion'é blijvend. No comprendé. Mi ta bay un rato mas riba caminda, e buraconan manera bo a bisa nos mester custumá. Tin caminda cu ta aki, te aki diescinco aña nos ta mira. Nos custumá pero no aceptá. No, no, logico, custumá si. Pero eynan tambe tin un plan, laga nos yam'é, mi sa con mi ka yam'é e onderhoud, e yenamento di buraki. Tin un plan, tin un plan structurá pa esey? Si mi sa, ainda no. si mi sa por ehempel, of bosan sa, cu caminda di Rincon E no ta den e proximo diesdos aña. Na modo di papia. Ta un ehempel mi ta duna. Un tin un plan mi ta tene. Tur luna un hende ta pasa di hende buraco den. No, e no ta un plan, e ta masha ad hoc mes. Locual nos a bisa ta cu nos ke bay structura e cos. Dus locual nos a haci ta nos a acerca un compania pa bini cu pa diseña un metodo con pa atende kesey caminda Ta nos ta inventarisá, nos ta indiká, i no solamente buraku so, pero buraku, bòchi di tráfiko ku ta di bòlter, ramanan ku mester kap, bisa bankinan ku ta kibrá, diferente kos ku tin djaber, nan djaber no den straatmeubilair, pero tambe kosnan ku ta importante pa bo tráfiko, markeringanan, ke men liñanan riba kaminda, tur eseinan, pa bo inventarisá nan pa bario. Pa bario, anto pa despues bo bin ku un plan di mehorashon pa bario. Anto e ora bo ta apuntá. un hende ku ta responsabel pa kada bario. Awor nos tin dos inspektor so, dus e ora kada inspektor ta haña hopi bario. Pero e persona, of e kompania ku a bin yuda, a bin yuda nos ku un idea, nan ta bisa nan mes por kore ku un kamera den outo, inventarisá tur e kos ei, anto bo tin riba un mapa. Anto e ora bo tin tur kosnan en kaart gebracht, anto e ora bo ta bin traha bo Bo plannan. Anto mi pensamentu ta pa nos bai eksperimentá ku un bario ku un ku un proyekto piloto. Pa wak pilot, pa wak kon e ta bai, wak si bèrdat e ta mas efektivo. Pasobra ora bo hasi esei tambe, ora bo ora bo kustumá ku un sistema strukturá pa traha, bo por plania bo presupuesto tambe. Hopi biaha hende ta bisa, Mi pasi un kos pasobra mi tin sèn. Ami ta bisa, Bisa kiko bo ke bai hasi, anto e ora bisa mi kuantu ta kosta, anto mi ta bisa bo te unda mi ta yuda bo. Esei Hulanda a hasi. Nos a bisa Hulanda, mi ke sèn pa kaminda, mi ke sèn pa kaminda, Hulanda bisa bin ku plan. Nos a bin ku plan, nos a bisa ta kosta mi tantu. Hulanda di, oke, mi ta yuda bo ku tantu. Fine, nos haña sèn, nos a traha awor. Dus no habri man pidi sèn sin bo tin un plan. Bo mester tin un plan semper. Anto esei nos por hasi ku mantenshon di e barionan tambe. Kaploeg tampoko no un plan strukturá. No. Ta yega kaminda kos ta kuminsá raska outo, ta kore bai bai kap kos, anto kap na un manera ku aki dos lomba tin bai bek atrobe pa suña pa suña, anto el a rama bira mas grandi. E bira mas bruto, ku kos no e ta rama mas bruto. Dus einan tambe mester tin un plan strukturá. Ta ora bo hasi un kos, bo no mester por bira bo lomba wak ku bo hasié bon. Bo sa ku bo hasié bon, bo ta sigui pa e siguiente problema. Ok. No, ora si bai riba infrastruktura di e, ora mi yama bo chikí, piskadó. Ta yora, nan tin slipway, nan ta pleita, ma kabe tende ku Plaza kabe gana su kaso ke por sera brug, etcetera. Ki plan tin pa nan? Esei awor aki pasobra bèrdat pa años no a duna nan e atenshon ku nan meresé. Awor aki ku nan ta organisá tambe tin un un komunikashon muchu mas mihó. Mi sa ku tin BC ta bezig ta wak kon pa yega na un zorgcontract ku ku Piskabon, yega na un zorgcontract ku nan. Zorgcontract bo ta yega kuné. Pasá riba sierto afspraak ku bo tin ku hasi, ke men gobièrnu ta kumpli ku algu, pero piskadónan tambe tin ku kumpli ku algu. Anto lokual ama bin nota ta ku no ta masha kla, masha duidelik den e aparato públiko ken ta responsabel pa mantené kua pir di piskadó na unda. Anto ami, esun playa aki tin un pida pa Sorobon den kosnan pa drecha nan. Ora ami puntra ken ta responsabel pa esei, mi no ta haña kontesta. Dus e ora ami a bisa, laga nos inventarisá kiko tin ku hasi, laga nos ko inventarisá kuantu ta kosta. Awor ki esun di playa aki nos sa kuantu ta bai kosta, nos bestel material pa esei nos por hasi en eigen beheer. Esun di Sorobon ta un tiki mas kompliká, nos mes no por hasié. E ora nos a pidi oferta na un kontratista pa bin hasié pa nos. Ke men, anto despues bo ta bai wak ta ken mester hasié, pero Lagun, Lagun mi tin ku cha ku mi hende, pero e punto ta, Mester tin un, mester tin un hende ku ta sali bisa, Ami ta bai hasié. Pasobra promé tur hende ta mustra, No, ta ami te. Tur tur ta handhaven. No, ta era no. No, ta ta havenmeester. Ku men, uiteindelijk nos a bisa, nos ta trek de stoute schoenen aan, anto nos ta kuminsá drecha esun akinan na playa, anto nos ta laga un kontratista kuminsá wak esun na Sorobon. Anto si bin bisa nos despues, un ta bosnan, ta otro, fijn. E wak hasi anto. Sí, Pero bo tin ku sosodé pasobra tin un necesidad I bo tin e Chachacha Beach tambe, ta bo sa? Esei si tin un plan mas mas avansá pa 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 dreché. Esei havenmeester ta bezig kuné ku gemeente Miguel Porto van Amsterdam. Nan tin tin un plan traha pa esei, anto na dat momento ta bai ehekutá. Tin plaka pa esei tambe, dus ta bai atendé esei tambe. Chachacha Beach e punto ta ku e ta peligroso pa hende. Dus eigenlijk si bo puntra ami mester ser'é. Anto naturalmente bo no ke ser'é si bo por bisa mi ta kuminsá mañan. Pero Pero veiligheid di hende na prome lugar. Sí, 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 ta peligroso. Anto aki seis luna bo por kuminsá, bo tin ku ser'é. Pasobra di un kos pasa, tur hende ta trae mustra deri pa gobièrnu. A komprendé. Slipway, esei un di e problema grandi ku nos tin, pasobra nos kostanan ta volgebouw. Hopi aña nos ta papia riba dje, awor aki tin un sitio Ku m'a bin komprendé te sitio di mas mihó na Boneiru pa traha un slipway. Nos a bin komprendé tambe ku no ta piskadónan so, pero hulpdienstennan tambe. I plezier jachten, plezierboten tambe. Dus na dat momento awor aki nos tin ku bai wak esei tambe. Havenmeester bezig dje kiko diseño ta presis, kuantu ta bai kosta, anto kon nos por haña fondo pa atendé esei, sea ta bo mes fondonan di e surplus Di aña 2019 ku so bo ta usa parti pa teche, òf bo ta bai Hulanda pidi Hulanda dor ku ta hulpdienstennan tambe, kon Hulanda por yuda ku parti tambe. Nan kohe brandweer ta us'é, polis ta us'é. Si tambe kustwacht tur eseinan pa hasi usa. Ke e sitio ta konosí kaba? E sitio ideal ta konosí? Si, mi no por divulg'é ainda, pero tin un sitio kaminda tur hende a bisa esaki ta e mihó sitio nautiko, ke men por yega bon, goed beschermd, etcetera, etcetera. Oké. Kiko ta e infrastruktura di pueblo? Ki ta e pasa ku e parti pida nort di ex Hotel Bonaire kaminda ta trahando awoki Chogogo? A palabrá ku pida sùit ta un loke hende privá tine, e tei, Chogogo mi ke, no Chogogo no, Cocos Beach mi ke esa, mei mei ta bira e proyekto di Chogogo i parti nort bai pega na, pega na. Kai bou di holding no, in feite. Ay, bèrdat, Si ta no ta BOG, ta gobièrnu, basa. pero en todo kaso lokual bin e nan mester kuadra ku ROB, Ruimtelijke Ontwikkelingsplan Si, Bonaire. si. Pero unda nos tine den. Pero boso a duna permit si. Nos, nos, uiteindelijk si bo bai traha algu, bo tin mester permit. Pero e bestemming no ta ku e nan e keda openbaar? E pida. Den un bestemming bo no ta, den ROB bo no ta bisa ku e mester keda openbaar. Den bo maneho bo bisa ku e mester openbaar. Pero, pero bo bestemming ta bisa ku ta pa sea hotel, of ta pa bibienda, of ta industria, etcetera. Pero den, den e ROB nos ta bisa e area ku mester keda openbaar. Ta den bo maneho. No openbaar mi ke men, dus ke ta keda un public beach, ke nan ta bai traha proyekto den dje. Esei nan komprendé e tempu e holding a bisa. Podisé a disidí esei komo maneho, pero si bo wak den ROB, tin un bestemming, un koló ku ta bisa bo por desaroy'é. Ah, ok. Anto e ta nifiká ku por bin un proyekto. Bo por traha algu einan, bo por bisa tambe no, mi no ta permití pa traha algu einan, anto anto holding naturalmente su aandeelhouder ta gobièrnu. Sí, sí, sí. I bo bisa mi maneho pa ku e tereno di holding ta tal. Mi a komprendé, ok. Mi no ke bebouw e mester keda asesibel pa pueblo. Esei ta un maneho, esei no ta e bestemming di ROB. Nos waf di Noord. El a keda manera yu sin mama. Su mei mei a drecha, Rora, waf di Zuid a drecha, ta e drecha Chachacha, pero waf di Noord si te ainda tin mes un. Mi no bisa hopi nan pasobra e ta en beheer bij havenmeester, ku ta un otro directorado, dus mi no sa kiko e planesnan konkreto ta pa esei. Oké, edifisio di gobièrnu. Edifisio di? Gobièrnu. Si. Tambe ta Kua, esun infrastruktura. sentral? Pasan Gran, Ah, bestuurskantoor. edifisionan, si. Esei tambe ta un kos ku ta responsabilidat di gobièrnu. Bo tin bo edifisionan, diferente di nan ta monumento, anto bo tin ku kuida nan komo monumento. Pero manera nos a kuminsá programa tambe, hopi kos ta sèn. Nos tin sèn. Tin planesnan traha Pa drecha nan, tin planesnan di mantenshon, pero bo tin ku presupuest'é i bo tin ku tene sèn riba presupuesto tambe. Anto, awor aki lokual a palabrá ku Bestuurscollege ta den e luna di desèmber, nos lo hasi mantenshon na edifisio di BC, dor ku tin algun dia liber einan pa nos wak via un kontratista kiko ta e konan ku nos tin ku hasi ku ta agudo pa drecha, pa e ora ei e gebou ta usabel, mas mihó usabel e siguiente aña. Pero naturalmente bo tin bai un direccion caminda bo propiedad bo tin cu mantenele bon. Vooral ora ta monumento bo tin cu inverti den nan. Anto esey ta asunto di cen atrobe pasobra mi ta papia di algun dies mil dollar. No, pero loke mi kier haci esey mi a pone den perspectiva di 2010. Esey tambe tabata un cos cu Hulanda lo a yuda pa kita e retraso ey. Paso. Pero laga nos figura nos mes. Stel Hulanda bin cu tur esey en berdad e tempo ey. Kon nos ta bai implement'é? No, bo motibu si bo Nos tin ku, ta mi bisa, kuminsá mustra Hulanda ku nos por. Nos por implementá, ata nos ta bezig ku kaminda awor, nos por. Anto si dos aña largu nos mustra ku nos por, nos ta bai habri man bisa mi ke dòbel e kantidat di sèn ku bo sa duna awor. Anto mi ta sigur nan lo kontribuí pasobra nan tambe ke ta meskos ku ora bo yu ta pidi bo zakgeld, bo ta bisa bo ta haña te montante aki, bai mustra mi ku ta bo ser bon, si bo ser bon, mi ta dòbel e pa bo. Dus nos mester. Ta den nos man, ta nos responsabilidat, nos tin ku zòrg ku nos ta ehekutá manera nos ta bisa nos ta hasié, nos mester zòrg ku nos ta maneh'é, mantené manera nos ta bisa ku nos ta hasié, anto mi ta sigur Hulanda ta willing pa yuda ku mas yori. Oké. Bo departamento, bo bo direktorado, nan a pone vergrootglas riba dje ku OM, ku tur sorti kos. E ta e ta limpia bo? No, e no ta Den limpia, tur e no ta sentido limpia ainda. di di interne controle, interne organisatie, Nos a hasi hopi, evita sí. corupcion, etcetera. Nos a hasi hopi na juni 2018 ora e raport di Rijksrecherche sali ta tin diferente recomendacionnan. Mayoria di recomendacionnan nos a follow up riba nan. Un di nan un di e konan ku nan a bisa ta mester tin un un grondbeleid ku richtlijnen pa uitgifte. Esei entretanto Bestuurscollege a aproba e grondbeleid, anto esei bai Conseho Insular awor e ke por wòrdu tratá. Una bes ku Konseho Insular a aprob'é, i ora nos ta bai implement'é. Ke men e na nos ta un stap mas leu, pasobra e grondbeleid ku awor e ke bai ta muchu mas detayá ke esun ku dos aña pasá a bai Bestuurscollege. Detayá den sentido di e prosedura, kon bo ta bini na remarke pa haña, kon e prosedura ta. Tur kos ta deskribí, tur, ta dos kos nos hasi. Grondbeleid ta bisa ki kriterianan ta. Ki ora un hende bini na remarke, bo ta bo ta un boneriano biba afó, biba na Boneiru, bo ta bini na remarke, señor. Tur nos ta delineá i nos a hasi el e. Ku un eksperto ku Hulanda duna nos den kuadro di bestuursakkoord. Hulanda a duna nos un eksperto di tereno pa un aña largu. E ta yuda. yudando nos, anto nan a sinta, el a sinta ku bestuurscollege den dos workshop, pasa dor di tur e kriterionan, anto feedback di diputadonan, tur nos a verwerka den, anto esei a keda aprobá awor ke el bai Eilandsraad. Aparte di esei, nos a laga beschrijf, deskribí henter e fluho di trabou, di di proseso di trabou di uitgifte. Ki ora un hende bini e marka riba wachtlijst, kiko e mester kumpli kuné, tur e kos ei. Nos a beschrijf di uitgifte pa woningbouw, uitgifte pa komersheel. Anto a mesora tambe e eksperto a wak un risiko en controlematrix. Kiko ta e riesgonan, na kua momento den e proseso ei ku e ta vulnerabel. Anto komo ta mitigá E riesgo ei. Tur e kone ta kla, anto komienso di otro aña nos ta kuminsá implementá nan. Dus, dus diferente dje kone awor asi. Un dje puntonan tambe ku den rapòrt ta bin dilanti ta bo terenonan komershal, pero tambe di bibienda komo ta zòrg pa no no bai spekulá ku e terenonan ei. Si. Lokual nos a hasi pa e terenonan komershal Ta awor ki ora gobièrnu duna un hende opshon riba tereno komershal, e por bin ku su plan etcetera, bestuurscollege a bai di akuerdo pa hinka den e e kondishonnan. Antes ta tin skibí ku bo no tin mag di pasa e derechonan di erfpacht over riba otro nòmber sin previo permit di gobièrnu. Esei a kambia awor. Esei ta bira awor aki ku bo no tin mag di pasa e derechonan over riba nòmber di otro hende, tanten e edifisio ku bo a haña e tereno p'e patrá òf edifisionan, No ta kla tara i usabel. Dus un hende ku ke spekulá ku tereno ta bisa ami no ta van plan di invertí, keda ku bo tereno mi no ta tum'é. Dus esei ta un manera. Tin diferente maneranan ainda pa bo ainda hasié mas mas rígido. Anto esei eksperto di Hulanda yuda nos kuné awor. Esun di economisch overdracht a sere buraki? E economisch overdracht, si bo kumpra si bo kumpra un kas kaminda e ta riba dje dat moet kunnen. Oe te si e tereno bashí. Tereno bashí, bo no por bende mas sin e parti ku e gebou e mester ta riba traha. Ke men si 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 Ke men notaris haña e instrukshon ke bo pas'é. Si e ta bende, e no por pas'é. Un lege grond. No, i te hasta awor ke no por pas'é. Pasobra awor ke tin skibí bo no tin mag di pas tereno rechten, de erfpachtrechten over op un andere zonder voorafgaande toestemming van het college. Sí. En dat ta sosodé. Mi, mi ta comprendé, pero. Ja, pero ja, Sí, sí. het hoort niet. Sí, sí, mi ta comprendé. I tin kamindanan pa kana pa e bai sosodé. Oké, e otro ku, ku ta preokupá mi ta ku erfpachtuitgifte te ainda ta sosodé riba verschillende data, fecha. Dus ami bai, mi bo duna mi tereno na oktober, Mi ta pasa e akte na oktober, bo a duna Feliciano na aprel, e ta pasa na aprel, pero mi erfpachtakte ta kore kalenderjaar. No a pensa, pasobra si e trese hopi brua showa ku nan a subi e e erfpacht na 2018. No a pensa pa bisa tende, tur tereno ku wòrdu duna den 2019 su ingangsdatum ta 1 januari 2019. No, 11 februari, 13 mei. Ja, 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 ja. Paso, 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 bo, bo controlé, paso si no, Sí, tur mi ta hende. comprende ki bo ta bisa. No, nos no a tene specificamente cuenta p'esei, pero ta bon cu bo ta cartea mi por papia cu experto wak kico ta Sí. e manera mas facil pa nos. Pasobra un punto cu tambe den e rapport di Rijksrecherche bin dilanti ta, nan recomenda pa haci bo handhaving bon. Ke men niet alleen handhaving ayfó, Sí. físicamente, pero administratief. Sí. Anto pa si bo tin mesun fecha ingangsdatum e ta mas fácil Sí. pa controla nan tur, sí. Bo por. Aunke ku mi tin un bisa si si e fecha ta diferente, lokual nos ta bai hasi ta nos ta bai automatisa henter e proseso. Dus si na dat momento e fecha di bo ta yegando, Mi ta e un sistema lus ta ta duna bo sende. juist. Sí, pero Awor aki manualmente bo no tin. Pero si mi haña dies si mi ta 12 di novèmber. E Erfpachtsakte a subi na 2019 januari. Ja. Ki ora ta drenta na vigor pa mi? Januari? Ja, Mi tin ja, ku paga berdad, terug berdad, na klaar, berdad, berdad, e da berdad. eprobacion. No, mi ta papia ku expert e Sí. wak kon na Hulanda nan ta E- sier. e- E wak ku pasobra nan lo a solushoné kaba di nan banda. Ok. Den grondbeleid ta habri posibilidat pa gobierno bende tereno tambe? Limitá, Bisa bisa. limitá. Lokual lokual nos a bisa awor aki ta snippergrond. Ke men pida pida tereno, ke men ora bo No tin bo wak bo nan tin un diki pida nèchi. Juist, pero esei ta Cu nan chikitu Sí. y no terenonan grandi. Mi sa cu tin hende ta pensa laga nos bende tereno grandi tambe pa e ora nos haña mas entrada pa mi sa haci kico cune pasobra si bo crea mas entrada pa bo inverti bek den bo terenonan bo por bisa ok pero si bo haña mas entrada pa bo usa e sèn e pa otro metanan mi ta bisa bo einan bo tin bo bay laga calcula bon anto e experto ta bay haci pa mi riba mi peticion traha un exploitatieplan cuanto tereno. Maximal lo bo por bende, haña cuanto entrada pa bo sigui cune, pasobra erfpacht, maske awor e montante ta abou, e ta duna bo un garantia si di un fluho di entrada riba termino largo. Sí. Anto, bo ta bisa si, pero e montante ta mas chiki mes, 2.8 miyon, 2.7 miyon pa aña. Pero bo terenonan comercial, Eseinan bo mester por subi nan substanshal, pasobra awor aki. Ta celular of hende pasobra mi keda puntra un pregunta. Liga fiho si. Si papia E erfpascanon di mas haltu ku nos ta kobra pa tereno, tantu komershal of bibienda, ta tres dòler pa vierkante meter. Mas haltu e no ta bira, pasobra e lei ta bisa. Erfpasakte? Kanon. No ta bira mas ku tres dòler di vierkante meter, pasobra e lei ta bisa bo kanon. Ta 6% van de door de Eilandsraad vastgestelde grondwaarde. Anto e grondwaarde mas haltu ta 50 dollar. Sí, pero ami no ta berdad. E na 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 gobernador lo wak paga 12 y mei. Erfpas canon. Sí. 12 y mei? Sí. Comercial? No, no, gewoon di cas. Ami ta paga 7 y mei. Of ta pa vastgoed? No, ami ta paga 7 y mei. Na rato pasobra mi ta ten oosten di Kaya Gobernador de Brod. An canon. Canon, si. Ocho shen pico dollar. Ocho shen pico dollar pa ai. Mi ta paga dos shen florin. Si. E ta bira ocho shen pico dollar. Ok. Dus e ta shete i mei. No, esei si ta straño. Mi ta laga check esei. Si, ok. Un kos ku semper tabata hasi doló na Boneiru. Mi yu ta bai studia, mi nos kolega mi a studia. Mi yu ta bai studia, el a pèrdè tur derecho e tereno. Anto papa por pidi un tereno want'é p'e tampoko. A dreché? Esei den grondbeleid nos ta tene kuenta kuné. Kaminda ora un un boneriano asina bini bèk, por hasi un eksepshon p'e pa e haña un tereno mas lié ku otro hende. Pero e por pidié siendo na pafó? Sí. Ku antes e ta por? No, nan ta parkere sí, nan ta parkere. Pasobra Stanley yega na beurt, anto e no a bin bèk ainda. Ok, pero si e si e si e ta pero si e ta di si e tin kapasidat pa trae, anke ta afó, si e ta e ta e por? No, nos a bisa si bo mester ta kinan. Bo nos a bisa si bo mester ta kinan. Pasobra e ora, señor, un hende por bai hasi negoshi kesei. Sí. E por keda afó, traha un kas, bende kinan. Siendo ku un hende ku ta biba akinan, pero den huurhuis, mester un kas, e ta haña chèns pa traha su mes kas i muter den Lo bira un punto di diskushon mi ta kere. Oyente, bo ta na liña. Anochi. Dal bai. Van der Horst, un bon tardi. Papiao. Na prome lugar no Van der Horst pasobra mi ta ripara basta tempu ku ta dentando hopi hopi kompania aki na Boneiru. Anto esunnan ku ta aki na Boneiru tin ku be sinta den huki anto para mira. Pa motibu ku ya nan ta bin traha mas barata, anto bra asina ta ku tin diferente kompania ku ta para ku no por hasi nan trabou. Anto un kos ku mi kier a trese dilanti tambe ta for di aña diesnuebe 93 pa 94, 95, ami i Miguel Marta i Calucho Puriey a kana riba e sera di Porta Spañó pasa Piedra Cruz bai abou. Pa mi a haña un permit, pero no pa dilanti, pero parti patras, ku mi por a mula piedra ku tabata un mion kalidat ku esun di Kòrsou, si akaso ku mi ta robes, mi ta pidi Van der Horst bisa mi esei, ku ta mion ku esun di Kòrsou i Trabounan aki tantu den konstrukshon i tambe e 2000 meter ku Van der Horst a kaba bisa ei ku nos lo a trae ku nos piedranan mes aki na Boneiru. Doshen kilometer, si. Ta doshen? Kilometer, si. Wel si, oke, sorry, despensa. Awor mi ke hasi e pregunta aki, Kiko ta e problema? Ta sirbi nos no ta sirbi? Ato un kos ku nos no por para ku nos man krusá warda ora ku e trabou ta bai kuminsá. Pasobra si ku nos para ku nos man krusá, anto e ora ei ta bin otro kompanianan ku mas potensia ku nos yega tuma e trabou. Ato por ta hasié na un preis muchu mas abou ku ta inaspetable pa nos por hasi e trabou. Kiko ki problema ta ku nos yunan di Boneiru ta traha nos no por? Dikon no ta laga nos kuminsá? Ja. Mi kier a tende un kontesta di Van der Horst. Anto un kos tambe. Ami tin un permit na Seri Bentana pa mula e piedra di Seri Bentana. Ta un piedra ku a duna bon resultado aki na Boneiru, pasobra nan a traha aeropuerto kuné. Awor mi ta puntra, dikon ta usa diabas ku ta un material ku ora e haña awa e ta bira moli i no ta usa e E piedra di ser i bentana. Mi ker a tene un kontesta di Van der Horst riba esei. Masha danki. Forsa Dios bendiciona Van der Horst. Ok, danki pa Sí, danki. Sí, ta bita na altura ku na Boneiru tin piedra ku ta di mihó kalidat ku Kòrsou. Esei ta un di e motibunan tambe ku nos ta bai alargá e kontrakto di un di e kompanianan lokal pa nan sigui saka e piedranan ei. E mulanan. E mula. Pero e punto ta ku kon leu bo ke bai na Boneiru ke sei. Bo ke ta tur sitio na Boneiru òf bo ke limit'é. Anto ta p'esei gobièrnu di. Bon, e lo usa e ehèmpel ku mi a bisa awor, e lomba di ora bo ta baba e rincon, bo mara robes. Sí, anto e ora ei mester bai wak e ora ei kua sitio bo ke sigui ku esaki i kon bo ke siguié. Anto en bes di laga hende pareu hasié, wak si tin un kompania ku por hasié e ora ei. Naturalmente bo ta preferá ku ta lo kompania lokal, pero mi ta bisa, mi a bisa nos mester kaba nos parti di trabou si. Nos tin ku kaba e parti di e destaho pa asina e mihó persona por haña e trabou, pero esun lokal Si ta haña su ekspanshon di su kontrato pa sigui hasi su trabou e pasobra a keda prebá ku e kalidat di piedra ei ta mas mihó ku esun di Kòrsou i naturalmente mas barata. E punto ta kuantu bo ke saka afó i kon grandi e e buraku ta bai bira i ora i pasobra ta hopi proyekto ta bai bin awor. Oke, pero ta indikando kaba unda unda e lugá ke nan mester bai hasi destaho riba dje ta? Tin indikashon ku Tin ideanan pa ku hasié. Mira ku esei ta un di motibonan tambe ku e no a keda terminá ainda pasobra nos tin ku hasi un eskoho. Bo sa si esei no ta kla, esei di gobièrnu no. Tin diferente alternativan, pero no hasi un eskoho bisa esaki esaki nos ta sigui kuné. Esei no tin. P'esei ta pegá tambe. E otro ta e pia di Sierra Bentana, bo konosé? No. Ok, mi por yuda bo kuné. Sierra Bentana bo ta bai Lagun, ta bo mas robes tin un momento dado tin un sero ku nan a duna e meneer ku ta papia pa eksplot'é. Mi ke sa mi mes ta diputado e tempu ei a us'é pa fundeshi di pista di di aeropuerto. Pero masha duru. Uniko kos parse ku e ta e ta e ta ora bo sa ke ta stof bo se lab'é. Anto e pregunta ta dikon no ta usa i ta sigui usa di abas ku si ta larga. Bo tin un idea? Ta parti Bon, esei, técnico. esei ta un di e partinan ku lo pone mi mei, pero ami no ta bai antisipá riba e eskoho ku finalmente ta bini, pero tin diferente di proyektonan a para nan. Sí. Kaminda a prueba ku nan ta bon, pero e tempu a para nan pasobra ta tin manera un, un, komo ta bisa? Wild West? Wild West riba e, e tereno di gobièrnu tabata manehá e kos aki bon, anto a par'é. Pero awor ke nos tin ku solushoné tambe. Ok. Ke men esei tambe ta ta haña bo. Parti di e e e aanpak mas struktural. Dos kos mas ku mi ta trope toka e pueblo. Playa Frans. Si. Tambe ta desolá, pará tur ora kada Tambe kada mester diputado. atendé esei, si. Kaminda di Bruch. Nada ta pasa kuné? Si, esei tambe nos diputado a pidi nos pa wak. Un kalkulashon kiko ta kosta pa hasi esei, esei nos tin bai atendé awor Ta aki tin un pa. tempu asina ku e kompania ta dal e lom, dal e kabes di e seru, usa e mesun material ei pa e kaminda Sí, bira pero ménos, sí, pero ménos. na dado momento bo mester bo mester diseñá e kaminda i i no yega ku e material hisa benta etcetera. Mester traha un diseño p'e, mester wak kon e onderlaag ta bin, bovenlaag ta bin, e awa komo ta bai om kuné, kiko e gastunan ta, tene bo destaho etcetera etcetera. Kimen Nos ta bai siendo un manera awor aki manera debe ser, anto si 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 nos tin ku bai pidi Hulanda pa yuda nos kesei, nos ta pidi Hulanda pa yuda nos kesei. Pasobra ta un área importante ku ta ku ta komo dice ku ta hasi aksesibel e E komunikashon di si di Rincon bai. Di Rincon, si. Dus e e pida tambe ta ta. E ta riba mes diputado pidi nos pa wak un kalkulashon di e gastunan di esei. Ke men si nos si nos por bai hende ku ta skucha nos awe sa awor aki sigur ku mañan kick off dos skolnan. Si. Dos, tres Tres skol. skol, sí, tres skolnan Pero ku nos u dos di nan kuminsá ta na mesun un, área, sí, no? nos kuminsá na esun di mas grandi, e proyekto di mas grandi. Sí, esei ta Papa Cornes, etcétera, despues ta bai Rayo di Sol, Anchi Sí, Ambuana. sí. E e ora ki ora ta kick off esun di e si e kuater aña, di e 5.5 mion? Esei awor ke nos ta bai duna enkargo pa traha e bestek, ke ben prepará e Esun preparashon téknikamente, sí, tékniko, sí. esei ta dura mas o ménos dos te tres luna. Dus nos ta verwagt banda di Mart, aprel. fin di febrüari, komienso di. Di mar, ku nos tin tur e diseñonan ei kla, nos tin un kostenraming kla, anto e ora nos por bin drenta e fase di destaho, ke men aanbesteding. Aanbesteding, si. Anto aanbesteding por dura, por dura bisa kuater te seis siman. Si. Dus mi ta verwacht tweede kwartaal 2020 nos duna opdracht pa e kayanan ei. By then nos a haña e ora ei e bijdrage di aña ei tambe kaba 3.5 miyon dòler. Pasobra nos a manda pidi Hulanda sobrá di e plaka di e programa di kuater aña. Nos a manda pidi Hulanda ku nos bini remarke pa e 11 miyon euro di sobrá di e plan di sobrá tres aña nei. Ta wak nos e wak ku Hulanda bai duna nos tur di un tiru òf nan ta bisa no bo tin e aña pa aña. Pero e echo ku nan mes a pidi nos pidi e 11 miyon ei Mi ta kere ku nan ta pensa den un direkshon pa en todo kaso reservá e plaka ei pa nos, anto dependé kon lia nos ta bai ku e fondonan ei pa duna nos algu mas ku normal pa aña nos tin ku haña. Pero esei ta nos tin ku prueba, wanneer mi a bisa, nos tin ku mustra ku nos tin e forsa di implementashon i forsa di mantenshon. Tin un indikashon kuantu sèn Boneiru, antes mi ta kòrda ku mi ta diputado, ta mas o menos 11 miyon florin Boneiru ta tin forsa pa opsuper, pa usa, pa implementá na aña na proyektonan. So si no, si bo, si, si bo tin muchu sèn tambe, anto bo no tin kapasidat No, pa awo, no, mi no tin tin un e, idea? no, e, e, i, e montante mes no, pero mi mes ta un di esnan ku ta kana bisa, nos mester tin un, un regie, un algemene regie di tur nos proyektonan, pasobra Hulanda ta duna nos basta sèn. I, i Hulanda ta bin ku basta Conseheronan ta yuda nos set up programanan, pero na dado momento bo mester por cargu'é, ehecut'é, cargu'é como isla. Sigur un isla cu 20 mil hende, bo no por verwacht cu nan pa haci tur nan cosnan, tur e responsabilidadnan cu nos tin nos so pa hacié. Ami cerca nos na na RNO, nos tin dies vacatura pa yena, dies hende. Nos a cuminsa na mart. Mayoria di nan, ocho di e dies ta un nivel di universidad of hbo. Dos, tres vakatura so mi por a yena. Mi ta bezig ku e di tres oproep. Entonces si mi no haña bo, anto yori mi ta bai sigui riba e rumbo ku nos a trenta kaba traha ku munisipionan di Hulanda. Manera kamindanan, Rotterdam ku Alphen aan de Rijn ta yudando mi, Hindervergunning Breda ta yudando mi. Anto si tin otro responsabilidatnan manera natuurvergunning, mi ta bai pidi nan pa yuda mi einan tambe. Pasobra kon bai bin e peticionario tin derecho di habri haña un kontesta, di haña su permit. Bo a trega mi un pa su pregunta ku mi ta gusta hasi, mi ta hasi esun esun e des mas ultimo. E promé ta esaki, Kua ta e kayanan ku ta bai kai bai sigun si i kon ta yega na e skoho di e kaya di sigun Se mi sa fe kabes, mi tur nunka mira den mi computer si. Nos nos a avisa, nos ta bai hasi cluster aanbestedingen. Ke men den un bario nos ta hasi dos tres kaminda. Anto manera ta awor aki ta kuminsá den e bario di Antriol, nos ta hasi algun kaminda, despues nos ta bai e cluster di Belnem, Nikiboko, Terokora. Anto despues tin e cluster, pero esei no ta bai kai den e aña ku ta sigui aki mas vanwege e pa motibu di e gastonan di vooral e kaminda ku ta bai Seru, ke men kada periodo bai Sosa, esei ta un karu, pero esei ta e di tres bario ku nos ta bai kuné. Pero kai Amsterdam ku kai Esei nan ta kai den e parti di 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 playa ku no ta bini remarke den e promé kuater añanan. Naturalmente bo por bisa mi ta bai schuif, Ah, ma ke, ke loke diputado a bisa ku Kaya Amsterdam ta wordo No, lokual e kaya di Nicolaas aki no Lokual Kaya Nicolaas nos tin e bestel kla, pero e plaka ta planeá pa despues. Awor si bo ke bai hasié fe dje ta problema, pero e ora e otro barionan ku bo plania pa bai hasié Ta ku warda. Tin ku warda e ora. Etienne, danki bo bini. Nos nos ta sigui volg henter e parti di infrastruktura. Pasobra dikon infrastruktura ta hopi importante pa nos ekonomia ta los for di pa nos mes. Danki, tur kos bon, forsa den e trabou. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.